7 remèdes de grand-mère contre la toux. De simples remèdes contre la toux peuvent vous soulager et calmer une toux sèche rapidement. Vous cherchez un remède pour la toux? Dans cette vidéo, nous vous dévoilons 7 remèdes de grand-mère contre la toux pour alléger les douleurs dans la gorge et les glaires. 1. Comment calmer la toux avec du citron et du miel? Le miel peut aider à calmer une toux sèche. Vous toussez beaucoup et cherchez à calmer la toux? Il existe de nombreux remèdes pour les toux sèches, le plus efficace étant un mélange à base de miel et de citron. Mélangez 2 cuillères à café de miel dans de l'eau chaude et ajoutez une tranche de citron pour calmer la toux et réduire la congestion. Pour soigner une toux sèche, un remède à base d'huile d'olive, de citron et de miel vous permettra de réduire les inflammations et apaiser votre gorge irritée. 2. Comment arrêter de tousser avec les huiles essentielles? Il faut alors se tourner vers des huiles essentielles qui désencombrent les voies respiratoires pour calmer cette toux qui nous gêne. En cas de toux grasse, versez 2 gouttes d'huile essentielle de myrte verte dans une cuillère à café de miel. Laissez fondre en bouche 3 fois par jour jusqu'à amélioration. Le gingembre comme remède contre la toux sèche. En cas de toux sèche, versez une goutte d'huile essentielle de cyprès dans une cuillère à café de miel. Laissez fondre en bouche 3 fois par jour jusqu'à amélioration. Une semaine maximum. Vous pouvez y associer une goutte d'huile essentielle de menthe poivrée dans une petite cuillère de miel, puis laissez fondre en bouche. À renouveler 30 minutes plus tard si nécessaire. 3. Boire une tisane au gingembre pour calmer une toux sèche. Le gingembre est notamment un des meilleurs remèdes si on cherche comment calmer la toux sèche. Préparez une boisson chaude avec quelques tranches de gingembre. Les propriétés anti-inflammatoires contenues dans la racine permettront d'apaiser la toux en relaxant votre gorge. Vous pouvez même ajouter un peu de miel et quelques gouttes de citron pour apporter encore plus de saveur à votre concoction en plus des propriétés antiseptiques de ces 2 ingrédients. 4. Boire une tisane au gingembre pour calmer une toux grasse. Le thym est considéré comme antiseptique, antibactérien, anti-infectieux et antifongique majeur de la pharmacopée européenne. Des études ont également montré l'activité antioxydante et anti-inflammatoire de ces principes actifs. Il est donc fortement efficace contre la toux. Le thym est non seulement efficace contre la toux mais il est également recommandé pour le traitement de la toux grasse associée à un rhume. 5. Augmentez votre consommation de liquide pour calmer la toux. En cas de toux sèche, le remède le plus rapide et le plus simple est de consommer plus de liquide. Nous sommes tous passés par là, ce chatouillement un peu sec qui accompagne une toux persistante, et faire le plein de fluide peut aider à humidifier votre gorge et soulager les toux irritantes. Que ce soit de l'eau, du jus ou une boisson chaude, augmenter votre apport en liquide vous aidera à vous sentir mieux. 6. L'ananas comme remède contre la toux grasse. Si vous avez déjà entendu parler de ces remèdes contre la toux cités au-dessus, saviez-vous que l'ananas pouvait également être efficace? Manger la chair de ce fruit peut aider à fluidifier le mucus et calmer les crises de toux. Essayez de manger de l'ananas 3 fois par jour pour un remède fruité. Grâce à nos 5 remèdes pour la toux, vous saurez comment calmer une toux sèche ou grasse rapidement pour vous sentir mieux. Si votre toux ne s'améliore pas, il est conseillé de faire appel à un médecin. 7. Infusion d'eucalyptus contre la toux. Selon le docteur Jean-Michel Morel, auteur du traité pratique de phytothérapie, si la toux est associée à un nez bouché ou à un mal de gorge, on choisit l'eucalyptus radié. Mais si les bronches sont encombrées, la toux est grasse, on emploie plutôt l'eucalyptus globuleux. Infusion. Infusez de 2 g à 3 g de feuilles séchées dans 150 ml d'eau bouillante durant 10 minutes. Qu'avez-vous pensé de cette vidéo? N'hésitez pas à nous donner votre avis en commentaire.